Noj uas tau nyuj na. Ces neb mus ib ob hnub no xwb mas. Noj tau nyuj, mas me no. Cov tau yog peb plaub xeem tsib xeem tej xwb tau thoj los. Kuv mam nrhiav neeg thoj. Es nyuj, khi tom tsev thiab. Mus ntawd mas tag kis neb kis thiab kuv mam su. Poj qab. Noj tas na, twb noj tas na. Kuv khi niag dab vwm dej vwm cawv lawm, dab os, txhoov siab txhoov plawv niag dab os, cuab vog hmab cuab vog ntuas os. Dab no yeej no txhua lawm, dab txhua yam kab yam kev os. Kuv khi nws coj lub pob nws tuaj tsis tau kev los txhob yim lub tuaj tsis tau kev los txog lawm. Kuv tsis neeg cov nraug nciaj, tsis dab txhob qau lawm tsis nciaj, kuv tsis neeg cov nraug ntawd, tsis dab txeej dab qau lawm twb tsis txhaum lawm. Niam tais lawv twb tsis ho tag, ces kuv muab los kuv tib neeg, cov khoom nyob hauv dej tsis pab kho thiab tsis Koj mus, koj mus. Nyab, cia mus ob hnub seb, cia hlais, cov siab tsis tau tag.